Ahee, na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha hi ta kha hi nyika an update about team Dr. Joe Shirimani. Hayi dlaya nyoka yi le ku teni, dlaya nyoka yi le ku teni, ho yi vekela his song at the background. Yeah, by the way, I think vanhu a va swi twisisi ngopfu swilo leswi guys, mina ti-video ta muxaka lowu like promotion based videos ni endle hi ku swi tsakela. A ku na munhu loyi a ni fositelaka and I'm not paid to do this and a ni na ku hakeriwa. Yeah, so dlaya nyoka yi ta yi ri ku teni hi 2 ta December i ta a ri karhi a humesa his project. Swi komba na ku ve ri EP, sweswo hi ta tlhela hi swi vuyela ka ndzhaku. Mara mina ni nga tlhela ni vula ku hayi mina na khensa swinene ka JB the Caterpillar dyi nga phusha lembe leri loko dyi va dyi tseketserile video leyi dyi nga tseketsela swi komba na ku yi tirhile because hey vanhu lava se va le ku humeseteleni. So hi sweswo i ta kha a humesa hi ti 2 ta December so i mhaka ya kahle swinene mani kuma yana mara a swi heleli kwalano. A hi ngheni ka page ra Dr Joe Shirimani as you can see here ku na post yin'wana ni nga yi vona laha. Ya hi leyi post ya kona yi fike yi tsale ku 2 December ya huma EP as you can see va tsale ku i EP it's not an album ya dlaya nyoka yi ta yi kha yi ri ku teni EP ya yena then ku ta follow-a K_K Shirimani na Brace Thorn mani kuma yana so K_K Shirimani ta kha humesa single na Brace Thorn va ta kha humesa single swa ku swi ta swi during kwala ka December then va fika va tsala ku a ku sali munhu so for now I'm just not sure if Dr Joe Shirimani va ha ta humesa na because swi komba ku ti swilo swa ku swi ta swi ri tight swinene. Vanhu van'wanyana but hi leswi nga ta swi kha swi endlisa swona so this is actually a very long awaited project by Dlaya Nyoka hey khale nge se humesa leswi so hi ta hi kha hi yimerile ku twa ku i ta hi yini but ha yona swi tikomba xi na ntikelo Dman as you can hear that song at the background nga yi nga ku yi tlangeni ya video kwalano ya boss ya thyaka ha dyaba ha dyona dyi twala kahle swinene dyi twala kahle swinene ngopfu. I'm impressed by with it to be honest I'm impressed with that track so hi ta hi kha hi vona ku swi ya kwini. Hopefully a va bifangi ku heyi phela heyi hosi ngove dyi nga tlhela dyi ya tatisa album loko va lava ku bayiza. Yeah, I'm just joking, I'm just joking. Swi lo yini na swi tekeni hi moya wa kahle loko ku ri a mi nge za mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. Bakgekolo ba Modimo ba le ba fišetša mahala, bakgalabe ba Modimo ba ba khwela mahala, ba kokwa ba ditsebi di Fabian ke lena le re loyang.